I am from Medicine. Saat 10'da yeni bir güne başladık arkadaşlar. Kahvaltımız geldi, otelin kahvaltısı. Ne var kahvaltıda? Yumurta var, 4 dilim ekmek var, 6 tane muz var, yoğurt var, tereyağı var ve çayımız var arkadaşlar. Roti tarzında yumurtalı bir lavaş var arkadaşlar. Lavaş gibi. Buranın yerel bir yiyeceği. Bugün ilk durağımız Sri Lanka'nın en güneyindeki deniz feneri olacak arkadaşlar. Buradan yaklaşık 20 dakika uzaklıkta bir deniz feneri varmış. Orasını göreceğiz. Daha sonra da Mirissa sahillerine geri döneceğiz. Mirissa'dan 17-18 km uzaklıktaki Dondura kasabasına geldik. Bu kasabada deniz feneri var arkadaşlar. Bu deniz fenerinin özelliği Sri Lanka'nın en güney noktası olması. Burasını ziyaret edeceğiz. Biraz Mirissa'nın dışına çıktık bugün. Daha sonra zaten Mirissa'ya döneceğiz, sahile döneceğiz ilerleyen saatlerde. Burası bir turizm bölgesi değil. Burada yerel halk yaşıyor arkadaşlar. Mirissa'nın çok farklı bir ortam var burada. Tamamen köy hayatı, kasaba hayatı. İşte Sri Lanka'nın yerel halkı böyle yerlerde yaşıyor. Tıpkı Colombo'da olduğu gibi, Kandy'de olduğu gibi. Otobüs durağından sonra da 1 kilometre yürüme mesafemiz var. Bir kilometre sonra deniz fenerinde olacağız. Aslında buraya motosiklet kiralayıp gelsek çok daha kolay ve güzel olacaktı ama bunu unuttuk, aklımıza gelmedi. Baktık otobüsler gidiyor bu yoldan. Dedik otobüsle gidip gelelim. Hava şu anda 30 derece Sri Lanka'da. Güneşin tam tepede olduğu saatler. Ayrıca 12 civarı. Bakın insanlar burada şemsiye de kullanıyor. Güneşten korunmak için. Deniz fenerinin diğer ismi de Devunuvara'ymış arkadaşlar. Şurada 500 metre kaldığını gösteren bir tabela gördük. Köyün içinden yürümeye devam ediyoruz. Ve okyanus kenarı üfür üfür esmeye başladı. Mükemmel bir hava var burada şu an. Yüzümüz de gülmeye başladı. Çoluk çocuk burada oynuyor. Anneleri bir şeyler satıyor. I know, thank you. Midye tarzı şeyler satıyorlar. Ve sadece Sri Lanka'nın değil, Güneydoğu Asya'nın en uzun deniz feneriymiş arkadaşlar. Bu deniz feneri. Ve bu arkamda gördüğünüz deniz fenerinde düğün fotoğrafları da çekiliyormuş arkadaşlar. 1890 yılında İngilizler tarafından yapılmış bu deniz feneri. İçerisinde 196 basamak bulunuyormuş. Kaç metre olduğu hakkında herhangi bir bilgiye ulaşamadım. Bu bölgenin en popüler turistik yerlerinden biriymiş arkadaşlar. Az önce dediğim gibi birçok insan da buraya fotoğraf çekimi için geliyormuş. Gelin damat çok geliyormuş. Zaten kapıda da tabela vardı. Onların saati yazıyor. Gelin damat fotoğraf çekiminin saati yazıyordu. Düğün fotoğraflarının. Öyle yerli yabancı birçok turist buraya gelip fotoğraf çekip gidiyor arkadaşlar. En önemli özelliği az önce söylediğim gibi Güneydoğu Asya'nın en büyük deniz feneri ve Sri Lanka'nın en güneyindeki noktadayız şu an. En güneyindeki noktada burası arkadaşlar. Bakın burada insanlar süslenmiş arkadaşlar. Şapkanı takmışlar. Fotoğraf çekiliyor. Adamım nasılsın? İyi misin? Hello. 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 Come. How are you? Good. Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı? No. Can you take photo? Yes, photo, my friend. Can you stay together with all guys? Come. Picture. Yeah. Have a nice day. Bye. See you. See you tomorrow, I hope. Bye. Thank you so much. Bye.
Yol üstünde tuk tuk denk geldi. 1 kilometre yol 200 rupi dedi, 24 TL. Hiç pazarlık yapmadım. Şimdi tuk tukla gidiyoruz şehir merkezine. You are my lazy husband. Lazy? Lazy? Just 1 kilometer. Yes, enough. You walk. Less than 1. Because we walk in half. Now we are going very fast. Fresh air. This tuk tuk. You will miss this tuk tuk, you know? Tuk tukla indik ve yol üstünde tapınak gördük. Gelmişken dedik şuraya bakalım. Sri Lanka'daki ikinci tapınak ziyaretimiz olacak arkadaşlar. Gelmişken şurayı da bir uğrayalım. Geldiğimiz tapınağın ismi Devundara Sri Vishnu Maha Devalaya olarak da biliniyormuş. Diğer ismi de Devundara Tapınağı kısacası. Şuradan sonrasında insanlar ayakkabılarını çıkarıyor ama içerisi pislik içinde, bakın. Tapınağın her yeri pislik içinde. Saygıdan dolayı ayakkabıyla girilmiyor. Belki de pislikten dolayı, bilmiyorum tam olarak. Ama sonuç olarak içerisi çok daha pis. Tapınağın yanındaki bahçeye de fil varmış arkadaşlar, bir tane. Bakın filin evi burası. Garaj gibi bir yer. Mirisa şehir merkezine geldik. Yine dün geldiğimiz yere, kokonat ağaçlarının olduğu alana gideceğiz. Orada verey fotoğraf çekeceğim. Daha sonra da sahile gideceğiz. Bu arada otobüs felaket hızlı geldi. Şoför çok hızlı kullandı otobüsü. Ve bakın şu meşhur kokonat ağaçlarının yolu da burası arkadaşlar. Yol üstünde kalıyor. Yol üstünden yaklaşık 100 metre gittiğinizde o alana ulaşmış olacaksınız. Yani buranın tek şeyi, aktivitesi fotoğraf çekilmek. Başka hiçbir şey yok. Manzarası kötü değil. Gün batımı zamanı çok kalabalık oluyor. Dün işte görmüştünüz. Felaket bir kalabalık vardı. Yani hiçbir cazibesi yok. Hani Sri Lanka'da gerçekten çok daha güzel yerler var. Buralara gelmeyi düşünen varsa öyle fotoğraf çekilecek sadece. Başka hiçbir şey yok yani. Abim de burada maymun bakıyor. Ayboğan. Tabi para karşılığı hayvanı esir almış. Yes. Evet. Küçücük maymunu zincirlemiş para kazanmak için. Şu anda saat burada 2:30. 2:30'da böyle bir kalabalık var. İlerleyen saatlerde bu kalabalık artacak. Muhtemelen sabah gelirseniz boş bulursunuz burasını. Şurada iğrenç bir kafe var. Son ses müzik. Şöyle huzurlu ortamın nasıl tadını kaçırıyor bakın arkadaşlar, son ses müzik. Dımtıs dımtıs, gerçekten kulaklarıma kadar geliyor şu bas sesleri, hissediyorum. Yaklaşık 20-25 kişi var şu an burada. Gene fena değilmiş. Tabi bugün hava güneşli değil çok. You stay here. Here. Tamam. Like this I think. Tamam. Little bit maybe more Tamam. fun, okay? After this go. Tamam. Can you take this? Aha. Biz de fotoğraf sırasına girdik. Hanımın fotoğraf çekeceğim. Sri Lanka'da en çok yaptığım işlerden bir tanesi de vereye fotoğraf çekmek. Can you take? If you want, I can take photo for you. Oh, thank you. Yeah, welcome. Maybe. Yes, this is good. Thank you. Yeah, welcome. Where are you from? Oh, China. China, okay. Yeah. Hi, China. Thank you. Thank you.
Yes, of course. Yeah. Wait a little bit. Süper. Good. You can check if you like. You're welcome. Thank you so much. You're welcome. How is it? Do you like it? Thank you. Thank you. Bye bye. Have a nice day. Bye bye. Thank you. Vatandaşlık görevimizi de yerine getirdik. Artık buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Çünkü yavaş yavaş burası kalabalık olacak. Bakın habire gelen oluyor. Ve kokonat ağaçlarının olduğu bölgeden çıktık. Sahile geldik. Sahilde şezlong kiralayacağız. Bir şeyler yiyip içeceğiz ve dinleneceğiz. Bu otobüsler bizi çok yordu. Hava da sıcak. Böyle sokak arasından sahile çıkabiliyorsunuz hemen. Geçtiğimiz yolda böyleydi. Hemen solumuzda dünkü Papağan Adası. Yanına gezdi vere kokonat ağaçları arasında. Can you show again? Ayakları da turuncu olmuş. Boyalı gibi. Plajdaki beğendiğimiz bir kafeye oturacağız arkadaşlar. Şuranın kumu gerçekten mükemmel. Ama plajı çok dar arkadaşlar. Yani 2 şezlong mesafesi var sadece. Onun dışında hemen buraya dalga geliyor. Sri Lanka'da günlerimiz su gibi akıp geçiyor. Buraya geleli 2 hafta oldu. 2 hafta nasıl geçti hiç anlamadım. Sezon ne zaman açılıp kapanıyor bilmiyorum ama Mart ayındayız. Mart ayında gerçekten Sri Lanka güzelmiş. Buraya ben 2 yıl önce gelmeyi planlıyordum ama kısmet olmadı. Sri Lanka yerine Filipinleri seçmiştim. İyi ki de orasını seçmişim. Filipinlerin çok başka bir havası var. Tabii her ülkenin farklı bir havası var ama Filipinler çok ayrı bir dünya. Orası İspanyol sömürgesine kalmış uzun yıllar. Burası da İngiliz sömürgesine kalmış. Kültürleri farklı. Sri Lanka ayrıca Hint kültürüne çok yakın ama Hint insanlarından çok farklılar. Ve kesinlikle temizler arkadaşlar. Evet, ülkemize göre çok temiz sayılmaz ama mutfakta, yiyecekte konusunda titizler arkadaşlar. Her ne kadar pis gözükse de 12 günden beri hiçbir sağlık sorunu yaşamadım. Asla karnım bile ağrımadı. Mide koruyucu içiyorum bazen, o kadar. Onu da tedbir amaçlı kullanıyorum. Bunun dışında herhangi bir sıkıntı yaşamadım yiyeceklerde. Özellikle kotu ve roti mükemmel arkadaşlar burada. Rotiyi de her yerde farklı yapıyorlar. Her yediğim yerde de güzel çıkıyor. Tatlısı var, tuzlusu var. Elinden geldikçe size Mirisa'ya geldiğinizde neleri göreceksiniz, neler yapabileceksiniz onları göstermeye çalışıyorum, onları anlatmaya çalışıyorum. Bakın her kafenin farklı bir şemsiyesi var burada. Biz de şimdi bir tanesine soracağız. Bakalım kiralama şartları ne? Ne istiyorlar? How we can use also şezlong? I mean, like, you don't need to pay for anything, sir. Yeah, we drink and eat something. That's all. Eat Yes. something or drink. Okay, Yeah, good. thank you so much. Bir şeyler yiyip içerseniz dedi, şezlongu kullanabilirsiniz dedi. Herhangi bir ekstra ücret talep etmedi. İçecek menüsü burada. Yiyecek menüsü de burada. Vera. Çorba 1500, dün gece de gittiğimiz restoranda 1500'dü. 10 dolar makarna fiyatı arkadaşlar. Ana yemek olarak da çeşit yemekler var. Asya mutfağı var. Burger var. Yani dün yediğimiz restoranda hatta daha aynı fiyat diyebiliriz. Yes. Okay, we will sit. Thank you so much. Thank you. Yani burgerin fiyatı 8-9 dolar civarı arkadaşlar. Makarnanın fiyatı 10 dolar. İçecek kola da 2 dolar. Biz de şöyle bir yere oturacağız. Şuradaki insanlar gibi ben de dalgalarla boğuştum. Şimdi sipariş verdik. Bir şeyler atıştıracağız. Şezlong parası kesinlikle almıyorlar burada. Sadece menüdeki fiyatlardan bir şeyler yiyip içiyorsunuz. Fiyatlarda şehir merkeziyle hiçbir farkı yok bu arada. Hatta Tangalle ile aynı fiyatlar. Burada insanlar genelde zaten yürüyüş yapıyor çok. En güzel aktivitelerden bir tanesi. Çünkü kum mükemmel arkadaşlar. Oturduğumuz yerde böyle dalgalar vuruyor.
Sri Lanka'ya gelirseniz Mirissa'da en az 2 gün, en fazla da 4 gün yeterli arkadaşlar. 2 gün içinde her yeri görebilirsiniz. 4 gün boyunca da dinlenebilir, her yeri rahat rahat görebilir ve gezebilirsiniz. Benim gördüklerim bunlar. Gece hayatına çok çıkamıyorum, malum evliyim, hanım pek izin vermiyor diyeceğim ama kesinlikle izin veriyor ama çok da merakım yok. Sezon boyunca gece çalışıyorum. Benim işim Kaş'ta çalışıyorum. Kaş'ta da geceleri çalışıyorum arkadaşlar. Bu yüzden gece hayatına çok fazla merakım yok işimden dolayı. Bu akşam da burasını göreceğiz. Bu akşam burada bir tur atacağım. Görmek istiyorum neler var, neler yok, insanlar ne yapıyor. Bunları da size göstereceğim mutlaka. Biz de burada oturduk, dalgaları izliyoruz. Geçen insanlara bakıyoruz. Vera, afiyet olsun. Ne yiyorsun? Parmak balık and patates. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Hesabımızı ödedik ve buradan ayrılıyoruz. 22 dolar hesap ödedik arkadaşlar. 6600, 2 kişi yemek, 1 kola ve 1 bira. Tabii her yerde olduğu gibi burada da %10 servis ücreti alındı. 6000 rupiye %10 600 rupi servis ücreti alındı. Buradaki mekanlar da akşam yemeği için hazırlık yapıyor. Burada akşam yemeği olacak. Sahil boyunca birçok restoran burada yemek verecek arkadaşlar. Hi Bon. Hello, hi. Bakın taze balıklar. Reddish taba. Reddish taba. Yeah. Blue one, what is it? This one's a papagay. Papagay. Parrot fish and Okay. sea bass and jumbo prawns, lobster Okay. and prawns. Shrimp. crab. Okay, thank you so much my Okay. friend. Thank you. Kolay gelsin. Have a nice day. Bye bye. Balıkların ismini duydunuz arkadaşlar. Ben çok anlamadım ama bakın burada restoran sandalın üstüne koymuş balıklarını. Böyle sergiliyor. Sri Lanka insanı bu arada çok uyuyor arkadaşlar. Her bindiğimiz otobüste mutlaka uyuyan çıkıyor. Gecesi gündüzü yok bu işin. Ne zaman böyle oturan görsem mutlaka uykuya dalıyor. Manavından marketçisine kadar hepsi uyuyor arkadaşlar gün boyunca. İnsanlar da haklı, bu sıcakta gerçekten mayışıyoruz ya. Bu sıcakta uyumaktan başka pek bir aktivite yok gibi burada yaşasam ben. Sahilde yürümeye devam ediyoruz. Ve birazdan buradan 2 kilometre uzaklıkta bir yine manzara izleme noktası varmış. Oraya gideceğiz. Orada da gün batımı yapacağız. Oraya tabii tuk tukla gideceğiz arkadaşlar. Yeterince yürüdük bugün sahilde. Bu arada Sri Lanka'da hava 6.30'da kararıyor. Şu anda saat 5:20 geçiyor. Bir saat sonra da karanlık çökmeye başlayacak. Güneş batacak. Bakın burada da insanlar havlusunu atıp plajda takılabiliyor çok rahat. Kimse de bir şey sormuyor. Giriş ücreti yok. Dışarıdan içeceğini alıp burada insanlar plajın tadını çıkarabiliyor. $17-18 pirinç çuvalından çanta satıyorlar. Bakın bunlar hep pirinç çuvalı arkadaşlar. Vera diyor bu alan diyor fakirliğe için herhalde diyor. Bütün fakirler buraya toplanmış diyor. Kimsenin elinde yiyecek içecek yok. Bedavayı takılıyorlar. Good idea. Tomorrow we will come here. Aynen. Paramız bitince biz de buraya geleceğiz mecbur. Neredeyse bütün Mirissa sahilinde göstermiş oldum size baştan aşağı. Videomu izlediğinizde Mirissa sahilini baştan aşağı gezmiş olacaksınız. Ve bu bölgede yaşayan yerel halkın farklı bir tarzı var arkadaşlar. Gençler genelde Bob Marley tarzı takılıyor. Öyle rastalı saçları olan çok var. Uzun saçlı olanlar çok var.
biraz daha böyle değişik hippie tarzı takılıyorlar. Fakat Colombo Weekend'de yerel halk böyle takılmıyor. Burada da surf plajı varmış, bakın arkadaş ne güzel kayıyor. Ve yol üstünde şöyle bir büfeye geldik arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel bir büfe yapmışlar. Aybon. How are you? Good? Good. Nice to meet you. Nice to meet you. What's your name? My name is Upul. Upul. Ehat. Ehat. Yes. You from? Turkey. Oh, yes. Yes. Nice. You are from? I am from Mirisa. Me. Sri Lanka. Oh, Mirisa. Oh, good. Nice to meet you, my brother. Thank you. Okay. You look very good. I want to buy first time 2 Nescafe, please. This one. 2 pieces. Which juice? Look, orange horse. One orange, like orange. Is the same? Yes, this one. This one. Good. And one cold water. If you have cold, it's okay. But it will be kiting. Yes. Cold, big one, water. Water? Yes. No, it's okay. Yeah. बोला केक पकाए में Full right. क्या लगी Bir güzel paket. Thank you so much. Thank you. Thank you. Thank you so Nice much. to meet you Bye-bye. again. Okay. I hope see you again. Thank you. Bye bye. Yes. Bye. Thank you so much. Thank you, sir. Bu ülkede gördüğüm 100 insandan 99'u gerçekten güler yüzlü hizmet veriyor arkadaşlar. Bu çok önemli bir şey. Bizim maalesef insanımıza ne yazık ki bunu şey yapmak için söylemiyorum ama özellikle 3 harfli marketlerin çalışanlarına kolay gelsin diyorsunuz, insanın öyle yüzüne bakmıyor. Sanki insanları orada zorla çalıştırıyorlar. Öyle hissettiriyor insanı kendilerine. Ben de hizmet sektöründeyim bu arada. Ben de insanlarla muhatap oluyorum ama yani ne olursa olsun, ne kadar moralim bozuk olsa da, ne kadar bazen kendimi yorgun hissetsem de gelen müşterilere karşı güler yüzlü olmak için elimden geleni yapıyorum. Bu gerçekten çok önemli. Bunu bu ülkede görüyorsunuz arkadaşlar. Hizmet sektöründeki herkes güler yüzlü yaklaşıyor size. Ne olursa olsun, ister çok pahalı şeyler alın, ister çok ucuz şeyler alın. Bu hiç önemli değil ama insana kendini gerçekten iyi hissettiriyor. Buna da değinmek istedim. Bakın az önce gördüğünüz bir market sahibi nasıl bize yaklaştı, nasıl güzel muhabbet etti ve ticaretini yaptı. Yani şuralarda otursam başka hiçbir markete gitmem, öyle bir hizmet alıyorsunuz çünkü. Bakın bu tuktuklarında apaçileri var böyle. Bas, son ses, müzik, modifiye. Tekerleklerini bazıları değiştiriyor, bazıları son ses müzik yapıyor, bazıları ışık yapıyor, neon yapanlar var. Herkesin bir yaşam tarzı var. Hepsine de saygı duymak lazım. Biraz da tepeye ulaştık arkadaşlar. Şurada bir tapınak var. Sacred Beach diyor. Sacred Beach de güzelmiş. Vera bakmıştı daha önce. Belki bir gün buraya da geliriz. Kalırsak burada. This is not secret. Artık herkes biliyor. Bence diyor çok gizli değildir bu beach diyor. Yokuş çıkan insanların da sanki canı çıkmış. Suratları 5 karış arkadaşlar. Ha, bu Avrupa turistin de gerçekten yüzü gülmüyor burada ya. Yani hayatlarından pek memnun değiller gibiler. Yani Tayland'da, Bali'de hepsi eğleniyordu ama Sri Lanka'da sanırım pek eğlenemiyor burada Avrupa turistler. Bu arada Sri Lanka dünya sıralamasında turistik bölge açısından 67. sırada arkadaşlar. Öyle düşünüldüğü gibi yükseklerde değil. Fakat bizim ülkemize göre ucuz olduğu için ya da ucuz gösterildiği için diyebiliriz. Herkesin böyle bir ziyaret etmek istediği yerlerden bir tanesi. Ve birkaç fenomen de buraya tur düzenlemeye başlayınca arkadaşlar burası daha fazla patlak vermeye başladı turistik açıdan. Yolumuz ikiye ayrıldı. Buradan Sacred Beach'e gidiliyormuş. Sağdan da manzara izleme noktasına gidiliyormuş. Biz manzara izleme noktasını tercih ettik.
Yolculuğumuz sahilden 20-25 dakika sürdü. Fazla uzun sürmedi. Biraz yokuş çıktık, biraz indik. Ama istediğimiz noktaya ulaştık. Hello. Yine burada bir kafe müzik açmış. İnsanların huzurunu kaçırmak için içeride tavus kuşu bakıyorlar. Ve geldiğimiz manzaranın o izleme noktasında 5 kişi var arkadaşlar. Çünkü şu an herkes kokonat ağaçlarının yanında, Coconut Hills Tree diye geçen bölgede arkadaşlar. Mérissa'daki insanların %90'ı orada şu an gün batımını yapacak. Şurada bir yol varmış. Vera'nın gözünden kaçmadı. Oraya bir bakacağız. Burası da insansız hava sahası. Bakın arkadaşlar, 0 insan. Mükemmel bir manzara. Şu anda Vera ile benden başka kimse yok. Ve bugün de Sri Lanka'da güneşimizi burada batıracağız. Arkamızda böyle. Şuraya havlumuzu koyduk. Çayımızı, kahvemizi içeceğiz. Güneşi batıracağız ama çok sivrisinek var. Vera. Ve kısa sürede de olsa güneşi gördük arkadaşlar. Tam karşıda güneş batıyor. Üstünde çok bulut olduğu için çok kısa sürdü gün batımı. Bulutlar da yavaş yavaş renk değiştirmeye başlıyor. İlerleyen saatlerde bazen mor oluyor bu bulutlar. Kaldığımız otelin yanında hemen bir mağaza vardı. Göstermiştim size. Oraya geldik şimdi. Arkadaşın ismi de Titra'ymış. Mağazadaki çalışan. Olmuş zaten bu otelde. Kore'de çalışmış uzun yıllar. Böyle gömlek aldım kendime. Bu otelde kaldığımız için de indirim yapacak bize. 2000 rupiden bakalım kaça düşecek. Your name Titra. Titra. Nice to meet you. My name is Ehat. Nice to meet you. Thank you. Şimdi Titra'nın mağazasını geziyoruz. Böyle çok güzel tişörtler var, çok güzel gömlekler var, şortlar var. Ben bu gömleği çok beğendim, bunu alacağım. Ve hemen otelimizin yanında Coco Gate diye bir kafe bulduk. Baktık içerisi dolu, fiyatlara da baktık, gayet uygun. Şimdi buraya oturacağız. Böyle rengarenk masalar yapmışlar. Aldığım gömlekle de uyumlu oldu masa. Burada ne yiyeceğimizi şaşırdık. Çünkü karşıdaki masada shawarma var. Dürüm, bizim tavuklu dürüm yapıyorlar. Vegetable yapıyorlar. Yan masada buranın yerel yiyeceği var. Onu söyledim ben. Bayağı düşündükten sonra. Restoran da gayet güzel gözüküyor. Vera da karar vermekte zorlanıyor. Ve işin en güzel tarafı da mutfağın burada olması arkadaşlar. Mutfak böyle herkese açık. Yani adamın ne yaptığını görebiliyorsunuz burada. Çok aşırı hijyenli gözükmüyor ama en azından merdiven altı işi yapmıyorlar. Herkese açık bir şekilde yemek yapıyorlar. Burada aklınızda da soru işareti kalmıyor çok. Şimdi Vera ile konuştuk da bir gece daha burada kalmaya karar verdik. Ben Mérissa'yı sevdim diyor. Tamam, ben de sevdim, sorun yok. Bir gece daha kalacağız. Yarın çünkü Veligama'ya geçeceğiz sabahtan. Veligama buradan 2 kilometre uzaklıkta. Orada sörf deneyecekmiş. Bir gece daha buradayız. Yarın sabahtan Veligama'ya geçeceğiz. Daha sonra burada yine aynı otelimize geçeceğiz. Otel sahibini de gördünüz arkadaşlar. Ne kadar güler yüzlü, samimi. Zaten kaldığımız otel aile oteli aynı zamanda. Sahipleri hemen bizim kaldığımız odanın yanında kalıyor. Az önce hatta çocukları bahçede İngilizce çalışıyordu. Gerçekten çok huzurlu bir ortam var burada. Arkadaşlar burada rice curry söyledim. Bakın rice curry böyle birlikte geliyormuş. Pirinç geldi. Yanında böyle bir lavaş geldi sert. Yumurta geldi. Dal isminde bir sos geldi. Fazla baharatlı değil dedi arkadaş. Jackfruit geldi. Bizim taze fasulye tarzında bir sos geldi. Patates geldi. Bunun ismini ikimiz de hatırlamıyoruz. Tadına bakacağım. Öyle değişik bir şey. Fiyatını da şimdi size söyleyeceğim. Şunun ismi de Binjoy'muş.
hemen yemeğe başlıyoruz. Ve 10 dakika sonra tabağımda hiçbir şey kalmadı pirinç namına, fakat sosları bitiremedim. Çünkü gerçekten çok büyük porsiyondu. Hemen size fiyatını göstereceğim. Yediğim yemeğin fiyatı da 1600 rupi. Şu anki güncel kurda 200 TL. 5.4 dolar arkadaşlar. Yediğim şu yemeğin fiyatı. Tıka basa doldum. Gerçekten şiştim. Mükemmel bir lezzet. Şansımıza restoran da çok güzel çıktı. Zaten restoranın da temizliğinden belli arkadaşlar. Şunları bile yeni boyamışlar. Boyası üstünde daha. Hesabımızı ödeyip kalkacağız. Bir mağaza daha var. Vera da orayı ziyaret etmek istedi. Yol üstünde bir mağaza ziyaret edeceğiz. Daha sonra da biraz turlayacağız. Otelimize geri döneceğiz. Bu arada çalışan arkadaşlar da gerçekten çok güler yüzlü ve ilgililer. Hepsini tek tek açıkladılar. Memnun musunuz? Güzel mi? Bayağı ilgilendiler. Her şey çok güzeldi gerçekten restoranda. Have a nice evening. Bye bye. Bye. I see you tomorrow. Maybe see you tomorrow. Thank you so much. Thank you. Nice to meet you. Arkadaşlar hesabımızı verdik. 3600 rupi hesap ödedik. 2 kişiye tıka basa doyduk. 12 dolar. Kimine göre Sri Lanka pahalı, kimine göre ucuz. Bize göre gerçekten ucuz kalıyor arkadaşlar. Yol üstünde böyle bir mağazaya geldik. Biraz da Vera bakacak kıyafet. Karşıda içeride de patron televizyon izliyor arkadaşlar. Burası da eviymiş. Köpekleri de var, ne güzel. Burası da mağazanın içi. Daha da devam ediyor, mağaza bitmedi. O içeride de modeller varmış. Bakın burada hediyelik eşya dükkanı var arkadaşlar. Her çeşit hediyelik eşya var. İçerisinde tıklım tıklım zaten. Güzel, yolunuz düşerse buraya gelin derim. Çünkü çok çeşit var. Fiyatlar da makul seviyede, çok pahalı değil. You want to go? Yes, Let's go. let's go. Be careful. Fast. Şimdi sahile geçiyoruz. Bakacağız sahilde neler var. Ve bu yoldan da sahile ineceğiz arkadaşlar. Sahildeki mekanlara bakacağız nasıl olduğuna. Akşam ilk defa dışarı çıkıyoruz Mirisa'da. Ve gündüz gezimiz sahilde arkadaşlar. Size gösterdiğim gibi masalarını kurmuşlar. Burada akşam yemeği veriyorlar. Hello, hi. Good, thank you. Good. Thank you. From? Russia, Turkey. Привет. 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 Merhaba. Давай сюда. Спасибо, пока. Окей, пока. До свидания. Çok güzel. Evet, akşamda ışıl ışıl olmuş her yer arkadaşlar. Denizin suyu da çekilmiş. Gündüz fiyatlarla gece fiyatlar aynı. Sadece her yerde olduğu gibi %10 servis ücreti var. It's the same. If you want, we can drink one beer, half. Okay. Good? Okay, let's go. Saat 10'da canlı müzik bitti burada arkadaşlar. 10'da sessizliğe büründü. Yavaş yavaş da herkes kalkıyor. Biz de birazdan otele gideceğiz çünkü yarın sabah erken kalkacağız. Kahvaltıdan sonra da Veligama'da olacağız. Otel her gün bize soruyor saat kaçta kahvaltı etmek istersiniz diye. Ve bir gün önceden haber veriyoruz şu saate uygun diye.
güzel bir sistem yapmışlar. Biz ne zaman istersek o zaman kahvaltıyı direkt taze hazırlıyor otelimiz. Çoğu mekanda müziğin sesini kısmı zaten, bakın arkadaşlar böyle sessiz sakin takılıyorlar.